Koj pais dab tsi los? Koj pais tom tab laj los los? Es ua cas koj ho npog daim no? Ua cas ho npog, koj ntshai dab tsi os? Koj ntshai kab mob los? Kab mob lub npe hu cas na? Lub npe ab mob no. Mob qhov los na. No, es koj pais tab laj los koj yuav lab tsi na? Yuav qhab noom. Es koj puas kam hle koj daim koj peb saib koj ib teg na? Saib mas, hle koj daim koj mas. Luag luag ho. Puaj no mas. Kuv ntshai qhov los naj li. Kuv mus tab laj lauj no. Kuv npog zoo li zoo no. Ho ib phom khov ho. Npog no. Npog qhov muag yog ces ib nyuag rua qab zog. No no. Luag luag ua npais npais dab puj. No, ib pas.